Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Melinda, nga iti agdama kat adda ijay Singapore. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Melinda latan ti yawag mo kanya, kat iti agdama, adaak dito'y Singapore. Namitlo mo tan adaras nga imayak dito'y, kat iti nga rod may katlo agundaway ko ang nag-abroad dito'y, isumat tan ti panagbetak ti pandemya. Naimbaglaangan manang tauray kaskasano, sa anak anaawanan iti trabaho, tanagasatak anakasarak iti nasingpet nga amo. Dito'y matlaang nga napasamak ti pakasaritaak, ajakton malipatan manang. Kat sapay lakuma, tamapili yumat nga idrama. Gapo tamasiguradok, nga ado ti mapidot nga adal, iti inak isalaysay. Namnama akmat manang, ama ipresentayo anapino ti pakasaritaak, no bilang ta mapili. Anak, apa adi ka matlarumwaran dito sa lidmaw? Itay pa nga agur-uray ni Dino di tasalas. Anya mo tanday ta adino, nagdakulit.
Melinda, Namin ano lang aro doon ngayon bagakan ko na sumapol laangan iti sa bali. Tawan tinamnamaan na kanyak. Ngam umaylat tamot sumarong kar. anak ko, agbalin ka kumaan na saya at kadagiti mang sarsarong kargan ka. Nga oray saan mo ida akorsunada? Ay, Saan mo ida abas-bastusen, anak ko? Tama ano si kantomot ni bastusen da no makita da ka itirwar. makapasuron mo kami na talaga, tatang. Nagdagulit. Kasta talaga ti agayat, anak ko. Iso asaan mo ang mapabasol ni Dinaw no sumarong karlata. Nga oray pa'y no ko ng mga imbagamon ken kuana nga ibawing nalangan iti sabali ti riknana. Ay, Alan, anak ko, rumwar kan dito silid mo, tayong kasangwan ni Dinaw. lasapa mo't arimwar ni Melinda lakay. Awan mo't trabaho na ita. Anda ka numot asikasun na. Gumdi na imbaga no anya. Nay, anya nga tatipa ka kumiko man di anak ta. Tsaka mo bakit? Amo mo tandiay buridak ta. Nalimad. Ay, sa bagay, saan na mo't siguro apagdaksan kanyaman nga asikasuan na. Naitalaan. Nay, anya ti kayat mo asawan lakay. Tapno ammo Isidra. At dadanag ko no rumrumwar ni Melinda. Nay, apay Benito, anya ti pagdanagam. Mala, danggam anay mbag tayo salaysay ko kan ka, Isidra. Kasarita kayo kung maitinalapat. May papanitian niya, Melinda. Kaya't kung aminan ti agit iti trabaho. Anya? Nay, apa yun anak ka? Apay nga agikat ka ngayon? Hada ka di sa bali apagakaram? Awan pa'y tatang. Oh, apay nga rin nga agikat ka ngay? Plano kami ti agabroad, tatang. Ha? Dahita ti agpaiso. Ngam, amkak nga mga naagkurang ti basit nga urnong ko. Iso akayat kayo ang makasarita. Anya ngay nga road no talaga adisidido. Saan tamo tamabalin alapdan? Total, balasang mat. Isidra. Narigat mat no lapdan ta iti kayat na. Anyat amom no iti abroad ti pakasarakan na itinapintas agasat. Sa bagay matkit di Hanggang ti pampanunutag. Maiyadayon ka datati buridak ta. Benito, saan mat nga agnanayon ang makadenata ni Melinda kat takas iti dua nga inauna kakabsat na naiyadayuda idinadaandan iti bukod a pamilya. Ay, Iso asuportaran talatan ti plano na malangarod At damot kit di puntom, bakit? Kas itinakon-akon Benito, dumteng ti panawan a maisina kadata ti buridak nga anak ta. Kat data kas naganak, masapul a nakasuporta ta akanayon. Takas ta ti akem dagiti naganak kadagiti anak da.
rod tinagbalin a parikot ko. Iti panagpakadak kadagiti dadakkel ko, maipapan iti panagabrod ko, manang Emmy. Ta iti naminsan lapan nakisaritak kadakwada, sinoportaran dak adagos. Kadagidi agundaway, awan pa iti pagilyan apanggap ko apapanan, tagsapsapulak paylaeng. Tikang runaan arason, iti panagabrod ko, katap no maliklikak dagiti agar-aram kanyak. Nang runa ni Dino anapalalo ti kinasaet na. Iti panang palubos kanyak dagiti dadakkel ko iti planok nga agabrod, kastoy ti kanayon nga ibilin kanyak ni tatang ko. Alla ni tatang, madama pa lang ay prosesok dagiti papeles ko. Ngam, napalalon ti panang bilbilin nyo kanyak, nang runa iti may papan iti dayta abanag. Kaputa kayat ko, ama imula iti panunot mo anak ko. Narigatain. Tatang, Agmay sakan to ijay no bilang mapagasatan ka. Awan kamin to ken ninanang mo iti sibay mo amang saranay ken ka no bilang laeng. Isa pang naasim ko ma. Kisayam ti kinasupladam ka dagiti lalaki, Melinda. talaga kami na jak kayat dagiti dagulit a lalaki tatang. Masurunak a talaga. At aakditan anak ko. Ngam amangan no maisagmak ka, gapo iti kasta agalad mau. Saan mat siguro tatang? Kan maysa, saan ko mat idadangdangran? Ngam nasakit ti panagsasaom no kwa. Ket dayta ti pagamkak launay. Tatang, Iso ano bilang ta mapagasatan ka ket makabrod ka. Pangaase, Melinda. Dayta kumati kang runaan abaliwam nga ugalim. Ti kinasupladam kadagiti lalakay. Nanang, kamaudyanan na. Nalpasan ti amin. Kompleton dagiti papeles ko. Adamot tan schedule ti flight ko. Kasta ka di anak ka. Uwan tatang. Anak ko, may adayukan ka na kami kan ni tatang mo. Wan nga raw, Melinda. Di kay agdanag tatang. Nanang, saan abale? Tapara kada tayo dayto apanagabrod ko. Anak ko. Agsalo kagak ijay nanang, tatang. Kaya't ko aguminawa ti panagbiag tayo. Iso adi kay madanagan. Agyaman kami ti kasta apanggap mo, anak ko. Wan nga road, anak ko. Ay, wan gayam. Nagrana kami itay kan ni Dino. Sarungkaran nakakanuno sardam. Anya? Ay, buwisit mo tayo Dino. Sana makawawat. Ha? Dayta nga ugalim ti pagdandanagak, Melinda. Iso nga ibagak manen ken ka anak ko. Pangaasim kumataik katemon ti kasta nga ugalim. Taamangan no daytan tukit di ti pakaisagmakam. Sinangon ni Melinda ni Dinaw. Kung naklakit din no pagurayan namanan itinabaybayag. Wan nga road. Ay, talaga ti kinasuplada ni Melinda iti lalaki ti pagamamkak Isidra. Amangan kit din no. Nay, anya nga tanti mapaspas sa amak. Ay, awan manen. Impakat manen ni Melinda ti kinasuplada na. Adino?
Nag-abroad ka lang nga roden, kas jay pa'y lati inaramid mo, Mert Melinda. Kasano, makaumamot kami ng tatang. Kasla di na patpatyon ti bagbagak. Ay, Iso adya ko nakapagtupol anak ko, ulitek, agpakpakaasi aken ka. Di mo kumararamidin ti kas jay intun adda ka ni jay abroad Tatang, Laglagi pam ti kanayon nga ibagbagakan ka. Ti balbalakad mi kaninanang mao. Agmay-may sakan to ijay. Taawan kami kat nga rob kaninanang mao. Saan da ka amaandingay no anyaman bilang ti mapasamak? Saan arumbang ti kasya at ratom kadagiti agar-arom kan ka anak kao? Iso apang nga asem ta ipangagnak ko ma. Ijam ti kasya nga aramid mau intun addakan ija abroad. Jakman ang mumanang Emmy, takla at latan nga agluksawak, no dagulit a lalaki ti kasangsangok. Kat iti panagluksaw ko iti day di agundaway, asinarungkaran nak ni Dino, sakbay ang nagflytak. Talaga adjakon nalapdan ti bagi, kat pinagsasawakon. Kontrolado ti timag ko iti panagkunak. Ngam kaskas di anang nagdakgayam datatang kenanang. Iso akastaman una yan, apam magbaga kanyak ti amak. Imay ayon naklatan iti amin nga imbagbaga ni tatang, tapno saanen nga umatidugpay ti saritaan. Agingga, anadanon ti aldaw ti panagabrod ko. Kas na kunakon iti damo apaset ti surat ko, nasingpet dagiti amok dito'y Singapore. Nasangpet akmeten dito'y ti driver boy dagiti amok. Awagan talaangan iti Morris. Addalangan ni Morris manang ngem nalabes ti kinapresko na. Dandan idin malpas ti kontrata na kadagiti amok. Sumagma manula alawasan ti panagtalinaed na ditoy, tana itudingan ti panagawid na dita Pilipinas. Amo Melinda, jakon kaya tagawid di Pilipinas. Tasimang put kamin. Ha? Nakarkaro ita na nagbalina na maris ti lubong ko kapukon ka. Mabalin ka di Morris? Saan man atila taltalang gutangam? Ha? Kumporme la ditang ibagbagam. Si Kamat. Ibagbagak lang ti pudnungam. Makaungot ka pa eh. Kasano kat makapasurun dagiti ibagbagam? Imayak dito yung agtrabaho, saan kat mo umay makiinaram? Oh, apay nga gisong ka ngay. Adan samot bagbagtit mo. Wow! Taklesa ka mo tanya. Ang ayos lang. Napintas ka lat nga oray taklesa ka. Kada mom, nakarkaroon nagkurso na adakan ka. Sardangan nak ko naklangarudan. Buisit kakit di. Oh, di ka kundi pangina Melinda. Tama nga nagbabawi ka. Makapabuisit ay Amores. Kunamlan nakagwapo unay. Buisit at talaga. Kumusta nga tan ni Melinda lakay?
No may papan iti trabaho. Pacheck nga awan parikot kan kuha na ita ayan na ita. Ay, Oh, apay lakay. siya inaalas nga ugalin na ti pampanunutan. Ha, anya ti kayat mo asawan, Benito? Ay, no di na maikat na iti nga ugalin na. Mga no iso ti pakaisagmakan na. Ay, Benito. Na iti lang matiamok nga agbalin aparikot kan kuha na kahit. Di kinasuplada na kadagiti agar-aram kan kuha na. No apay nga minakas dyan ni Melinda Iso asapay la kumatadimngag kadagiti pamagbagata. Tano saan, ang mga nuan yan tukit di ti mapasamak kan kuana. Awan ti ron ba nga pagdanagan nyo kanyak tatang? Nasaya ati kasasaad ko ditoy. Nasaya at nukasta anak kao. Masurunak tatang. Ha? Apay Melinda, anya ti pakasurunam? Di pada ka Pilipino nga agpapaay mo't lang kadagiti amo. Agparparipiri. Ha? Kumporme ti bagbaga na kanyak. Kesyo nagbalin kanon anamaris ti biyag na tanam amunak. Kesyo ay ayatan na kano kano anyapay dita. Melinda anak, tay kanayon ni ibagbagakken ka. Tatang, Tay kanayon ni ibalpalagit mi kanina adang musakpay nag-abroad ka. Sapay la kumatadi mo nalipatan anak kao. Saan ka nga agsubsuplada Melinda? Pakitami din nasayaan dagiti agtuyos ken ka tapno awan di pa kaisagmakam. masurunak nga rod tatang. Sapay kanayon ti panagbakasyon dagiti amo mi itay ti sabali a pagilyan. Pasaray dwa kami laeng a mabatbati ditoy. Dayta nga ron kay. Pakitam na tayo din nasayaan na nakatrabaho mga ibagbagam. Tadi nakagabastusay. Sa bagay, dandanin malpas ti kontrata na ditoy tatang. Isong ano saklatan ta iti mabiit, agawid mo't langan di ta Pilipinas. Anak kao. Alang nga rodan tatang, putder kon ti saritaan tatan Agrubrubwat manan dagiti amo. Agbakasyon da manan asang kapamilya iti sabali a pagilyan. Melinda, o may kang tagindan ta namangan. Mangan ka kadilatan. Si Kamat, nagsayati pa nangawis ko kan kang apay ayakas ta ka. Ado pa'y nga rod tinaskan nga aramidak. Mabalin mo mo't nga ituloy tar aramidam kalpasan ti panangandakit. Sayang mo dyan lutok akanintado Jack mo timbaga nga ilakaman na kitinlutom Apay nga mina nagluto ka. Una yun ti kastapan na kailangan mo kanyak Melinda. Nagsayahat mo titratok kun ka. Ay, dinakman bisitan si Kamoris. Ado pa'y ti aramidak ko naklangarudan. Isang mabalin ka di, panawan nakman ditoy. Amang ano Jack makapagtepal ka ti basibas ko pa'y kan ka di tigam ko awalis. Natangsit ka talaga. Anay ko, apay aminos mo sa dagit. Kunamlan asino ka kaaman. Naglastog ka. Ibatanak ayop ka! Ibatanak mo di mo kaya't nagikisak! Kasta. O daging-kiss ka no kayat mo. Ayop ka! Anya dyan aramido! Apay nga akanak mo! Kita, manon nga ti maramida mita babae. Ibatanak ayop ka! Ibatanak!
Babain man nga aklunan, ngam nagbaligi ni Morris iti dakas sa panggap na kanyak iti daydi akan ito manang Emmy. Kalpasan na, binalaagan nak ano agipulungak, wenno ipakaamok kadagiti amo mi tinapasamak, patayen nak kano. Kat sapulan na pa iti pamilyak dita Pilipinas, kat iraman na ida adangran. Nagbutengak iti pangtana manang Emmy, iso ajak nagsasao apulos, aging gaanadanon ti gundaway anagawi den dita Pilipinas. Sakbay apimanaw, kinunana ano kayat ko, ikalay sanak kano, ngem kadagidi akan ito, nagulupay laeng ti panunot ko. Isu nga awan ti sabali a naibalikas ko, no saan at tinalaos agurak kenkwana. Pinanggap ko idi ti umakar iti amo, no bilang agsubli ditoy ni Morris. Ngem saan meten a nagsubsubli, nga uray ikagkagumaan a kontaken dagiti amo mi. Naimbaglaengen manang, tasaan a nagbunga ti kinaayop nga inaramid na kanyak. Ngam aklunak nga aging gaita, at dalatta dagiti gundaway nga agsangsangitak, numalaglagip ko daydi apagteng. Binukbukudak ti amin, ta ultimo dagiti dadakkel ko, jak imbagbaga tinapasamak. Italaeng anaikanak iti kirad amang ipakaamo iti padas ko, taamok ama kaipaay daytoy iti adal. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, Melinda. Umuna iti amin pagayam a Melinda, agyamanak iti panagtalat mo iti daytoy a programa. Anyan nga agpayso, no dimngeg kala kumakadagiti naganak mo, nalabit asaan a napasamak ken ka tinapait a padas mo. Ngam anya nga rod, adda ditan, saan mon a maisubli tinapalabas. Kat sapay la kumapagayam ko, ta saan a napunas ti panagtalat mo iti namarswa, gapo iti napasamak ken ka. Saan man a nagpulo ni Morris iti lintag, gapo iti inaramid na, mamatiak nga addan tulatta ti panagpulo na. Takas iti kunada nga ruden, saan amat maturog ti Diyos, kat kanayon asitatarabay kadagiti agkamang kenkwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan nga Oliver, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Oliver, kan amin dagitinagan nga inlanad ko iti surat ko, kat nabaliwanan. Ada kita dito'y Taiwan manang, kat nagasa takmet, tanapintas ti trabaho iti may sa akumpanya dito'y. Ti amak ti sigod nga agpapaay dito'y manang. Kinapudno na, di makelak ang makabulan laeng iti lasud ti kada 3 atawan ang makaden namin ni tatang ko, gapo iti trabaho na dito'y. Ninanang ko tinapalalo ti rigat na kanyak, sipod na addaanak iti nakam. Amok nga ado ti maibinglay ko nga adal iti inak isalaysay. Iso asapay la ko mamanang, tamapili met, ama idrama. Kablaawan ka anak ko, ta nagturpos kan iti high school. Kunaklakit din no di ka agturpos. Anya ka ta sana?
Ayan ang ngidin ka rin yung ay kandak iti kwartak nagturpusak, mama. Ha? Yun ati kwartak, tarumwarak. Ne, apay arumwar ka ngay, Oliver. Kat umay dito'y dagiti kakasinsin mo, ta celebraran tayo ti panagturpos mo. Kat, anda kayong mata mga sikaso kadakwada. Anya? Alan ito yun ti kwartak tarumwarak. Ada tulagan mi kadagiti barkadak. Ito yun ti kwartak, mama. Saan nakasumurot kan ka, Oliver? Ngamin, ag-celebrar kami kadanan ng kantatang ko. Anya ka matin, Margie. Maminsan ka lang nga awisan kat. Wrong timing mo't ngamin ti awis mo. Alkalpas ti graduation tayo. Rumbang laang akadan na tayo ti pamilya tayo, Ag-celebrate tayo. Kaslag celebrate tamit lang nga takadwata dagiti barkadak. I-celebrate mi ti graduation ko. Ala ka, ni mamam ti rumbang akadwam, kandagiti daduma akabagyam. Diyak nga rin kaya takadwa dagijay. Sika kang dagiti barkadak ti kayat ko akadwa. Maditi kasta, Oliver. Masakitan lakit din ni mamam iti kasta nga aramidam. Anya ka matin. Di na ka din sermonan. Umay kakit din. Kaya't ka makadwa ita. Lading itak, Oliver. Saan nakasumurot kan ka? Makamu ka. Nada sa balya babaya mamamok. Isu ti libre. Adakan ka dayta, No dayta ti amo mapagsaya atam. Di makaamu ka. Ngam di naktumot tan makita no aramidam ti kasta. Ha? Tandaanam dayta, Oliver. Pasensya kan lakay. Ngam talaga adi mo makasarita ni Oliver. Taging gaita, di pa'y simmangpet. Anya? Apay, sa dino dayan na. Ay, apaman ang nakasangpet kami dito'y balay. Kalpasan ti panagturpos na. Rimwar matlaan. Anya? Kunak man nung nagselebrar kayo, kaputa nagturpusan. Dagiti kakasinsin na laangan at ikadwak anangan dito'y balay. Ngam ni Oliver, saan mi akadwa, ta sinarak na dagiti barkada na. Ay, anyan di kasta nga aramid ni Oliver. Mama! Lokatang to nito! Anya tayo, Jamina? Anya't mapaspasama? Mama! Mabiit laang, Rodrigo. Si mangputan ni Oliver. Mabiit laang. Ay, anyan ti kasta alangam, Oliver. Dandan di ka makakunail ga po itinalaos abartak mo, anak ko. Siyempre, nag-happy kami nga ron, mama. Ta-graduation ko. Di na barte ka. Apay aya kasta ka, anak ko. Asino ti malaam kat saan mo't amanginom ti amam. Mama, ano si kamot ti manginom, mama? Anya, Awang ano ilimod mo lang kan ni Papa. Ngam gayam, manginom ka. anya kalakit din aya. Tilay bagbagam. Mapankakit din iti silid mo ta maturog kan. Ay, saan pa mama? Dito yak pa salas. Madamdaman ito na mapanakit di silid ko. Daka yung timaturog no kaya tiyo, mama. May bandak pa dito, itado ti panunutek. Kaya kuti ang may maysa.
Talabos ti aramid ko idi agtutubo ak manang Emmy. Katkas iti nakunakon ni mama ti adu ti rigat na kanyak. Gaputa da kami ti agdenden na. Agmay saak namin nga anak. Sa dagat nga rod idi dito'y Taiwan ni papa. Iso ama aramid ko amin akayat ko, tadinak kabaalan at ubngaren ni mamak. No adda idi ti kayat ko, masapol ang magunod ko. No anya ti imbagak, iso ti rumbeng ang masurot. Tatalaga nga agwalaak, no mapaayak iti anyaman at arigagayak. Iti na minsan, nagawid akmanen anabartek manang. First year college sak idin. No, di dagulit ni Papa. May papa ni di pagpagatang ko ang motor. Sana ko nga gadal, Mama. Anya? Nagrigat sa tiag commute ama pa nag-eskwela. Sa ito, para motor lang nga pagpagatan ko. Di dagpay may gatangan. Di sa laklangan nga gadal. Oliver, anak, saan mo't basta-basta ti kayat mo ket? Saan aga po ta imbagam itan ket addan adagos? Saan amabalin ti kasta? Anyagat na sana mabalinan nga ipagbagayo at mabalin. Nagmayat matisad ni Papa iti Paktorya di Taiwan. Nalaka lang ang makaipatulod da iti kwarta paggatang ko iti motor. Oliver, Nakala ko niti student permit kong magmotor, Mama. anya, kasano anak kaala ka ngay? Diskarte ko mo ito na. Dito ya. Kita niya. Dito ti student permit ko. Ngam student permit laang da ito'y anak ko. Saan pa'y alisensya nga agmaneho? Mabalinday doon, Mama. Isungaramidan yung tipagbagak. Tagulitan niya ni Papa. Tanusan da ka patgan. Talaga sa anak ko nga gadal. Diyak kayat nga ipaypayso ni Oliver ti Pangtana Rodrigo. Iso nga igatangak laangan iti motorsiklo na. Anya, ngamina, amom adelikado ti motor. Kan may sa, si kan a mismo tinagko ng student permit lang di igam na. Saan a lisensya da ijay? Kunana mo't mabalin ka nun day, Jay. Anya mapalinan? Sana mapalin, Mina. Masapol at natilihiti mo a lisensya tapno makamaniho iti motor uno anya manakita ti lugan. Ngam Rodrigo, duwan nga aldaw asaan asimrak iti pagadalan ni Oliver. Madanaganak. Ay, Mina. Iti duapay lang nga aldaw a panaglangan na. Sigurado nga adun tinaliwayan na iti pagadalan. No agtultuloy asan asumrak, kasanulaangan ngay. Anyan ni Oliver. Tatsaram mat ngamin abakat. Sana pampanuynoyam lang tanda niya manakayat na. Diyak kayat nga agaramid ti anak na iti may kaniwas. Iso ang makaamuditan. Kisaya kun ti urnong ta. Taigatanga kun iti motorsiklo ni Oliver. Anya nga, Margie. Makigiddan kan kanya ka. Kakaiso na nga dan motor ko. Mabuto nga ko, Oliver. Saan ka pa'y anairuang mga agmotor? Ngam iyang kas na kon? Diyak kaya ti maaksidente. Anya kumaga po ang aksidente ka ngay. Safe ka kanyak, Margie. Nakita ka nagmotor idi kalman. Dandani ka na tumba. Ha? Iso, mabuto nga kung umangkas iti motor mo. Ang mga nun niya pa'y ti mapasamak.
Okay. Nadi mo kaya tumangkas iti motor ko. Patgak nga rin tikid daw ni Pamela. Nga iyang kasko kat itulod ko yung balayda. Anya? Sorry ka langan, Margie. Ni Pamela ti iyang kasko. Ta itulod ko yung balayda. Nay, apay nga itakalaangan. Ha? Anyat na pasabakan ka, Oliver. Apay anagado ti donor mo. Nadisgrasya kami ka ni Pamela iti motor, mama. Anya, ay Diyos ko. Anya tinapasamak. Kan asino day ta Pamela. Padak nga estudyante iti universidad, mama. Inyang kasko. Ta itulod ko yung lugar da. Numtyak mo't ninamnama na alas gayam ti kalsada itayan da. Malaksid nga abot-abot. Nagilit pa'y. Kat, anya tinapasamak. Anya pa nga, mama. Nadisgrasya kami, ha. Ni Pamela, nasugat ti ulo na, hindi na ikanal kami. Imban media ospital. Nakaro ti pungtot ti amana, kat pinabayadan da kanyak ti gastos. Kasta amot na, dinawatan da kiti danyos, gapo ka no iti napasamak. Ha? No jak ka no may pa iti kayat da. Pabalod dak. Nangruna ka ti student permit lang ti dokumento nga igam kong agmanmaneho iti motor. Kat, anya nga iti inaramit mo, anak ko. Naimbag ta pinalubusan da ka nga agawid. Awan ah, taimbaga ka kukuwatan ti motor ko, mama. Anya? Kasta na tinaramit ko, mama. Tapno sanda ka pa ibalod. Kasjay ti kinalabas ko manang Emmy. Awan kwenta na kanyak no kasanuman kabalor ti alikamag. No mapasubuak kat masapol nga adda bayadak. Iprendak dagiti gamit ko a nagrigrigatan a ginatang dagiti dadakkel ko. Masansan nga ibaga kanyak ni Mama Idi, asaan nga agpidpidot iti kwarta ni Papa, iti balasiw taaw, ngamjak ipangpangag. Kas iti nakunakon, no anya ti kayat ko, masapol a magunod ko. Kasanuman kangina ti balor na. Tipan naka-aksidentek iti motor, akadwak ti may sa babae, nasunutan pa'y iti nagduduma a pagteng, a nagresulta iti pan nakaibos dagiti alikamen ko, nga impagpagatang ko kadagiti dadakkel ko. Agingga adimteng ti may sa apagteng adyak pulos ni namnama. Graduating ak idin iti college. Ni mamamatag sang sangit. Apay nga ta. Asit gak man ta kasaritak. Mama? Oliver, anak ko. Oliver. Ni, apa yun, mama? Apay nga sang sangit kayo. Sakit.
Lahat niya narakop, Dak. Ni Papa ang anak ko. Ni Papa. Apay ni Papa. Anya tinapasamak. Na-aksidente ni Papa Vijay abroad. Anya? Dahil tati ang paiso. Kawawag launay ti kayem na. At dahil tayo ti hospital niya abroad ni Papa. Katsak payam mo. Noan niya ti kasasaan na. Kanayon nga adayo ti nakaiturungan ti imatang mo, Oliver. Kanayon anaunag ti pampanunutam. Margie, Amang ano da may tulong ko. Ibagam laang. amumot nga adan dito pagilyan tayo ni Papa. Kapoy tinapasamak kan kuha na di Taiwan. Kapilitan na nagawi din. Kaya't ko di makaturpos, Margie. Ha? Graduating tayo na. Ngam nagado dagiti nasken nga i-cope up ko. Nagado dagiti nasken nakamatek. Tapno pumintas dagiti grades ko kat makaturpusak. Oliver, Ti parikot ko ita. Amang nawanan ti busbuset. Gapoy ti napasamak kan ni Papa. Oliver, Itala mapanunot ko dagiti sinaysayang ko ida akwarta. Nagbambanugan ni Papa iti kada na iti abroad. Itala maamiris ko akasapulak gayam dagiti winalwaldas ko akwarta. Itala nga mapanunot ko ti amin. saan pa yan daw ti amin, Oliver? Mamati ak iti kabailam. Iti kinasirib mo. Masiguradok ang kabailam asarangtan ti parikot ang mapaspasaram ita. Iti panagadal mo man, kan iti pamilyam. Aramidam nga inspirasyon mo dagiti dadakkel mo. Tapno agbalin ka natibgar. Ada aklaang ditoy. Alalayan ka, Oliver. Saan ka abaybayan? Malunag ti puso ka makakitkita iti kasasahadita ni Papa. Kasta amat ni ti Rigat ni Mama ang mga asikaso kan kuana. No may sublikla ko madag iti sinaysayang ko ida kwarta. Dakkel ko matulong dayjay. Iti kastoya kasasahad mi ita. Ngamuran niya pa itaramidag. Hindi akong may subli dagijay. Ngamin. Jakon may sublitin na palabas. Makapaladingit ti kastoy ang mapaspasaran mi ita. Naglablabusak kami didi. Ito. Aramidam nga inspirasyon mo dagiti dadakkel mo. Tapno agbalin ka natibgar. Anda aklang ditoy. Alalayan ka, Oliver. Saan ka kabaybayan? Kasla agal-alangugan iti lapayag ko. Dagitin sawang ni Margie. Owen, husto ni Margie. Masapol nagbalina ka natibgar. No naglablabusak man hindi. Daytoyin ti kundaway tapno malito pak ti panaglablabas ko.
Saan ko apaayan dagiti nadakkel ko? Nangruna ni Papa. Ang nakakaasiitan ti kasasaan na. Gapoy ti pan naka-aksidente na iti abroad. Masapol nga agtor pusak. Kat agsalo kagak para kadakwada. Mama, nalpasan ti amin ang papeles ko. At dapat schedule ti flight ko. Oliver, anak. Oh, saan kayo nagsangit, Mama? Kita nga siyo. Tasaan niyo abay-bayan ni Papa. Ikari kasayatag nagtrabaho dyan Taiwan. Para kada kayo ka ni Papa. Ganad ka ijay, Oliver. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka, anak ko. Awan ti daki sa mapasamak kanyak, Mama. Ikarit na ita. Kat pakawanandak kadagiti bindot ko iti kalabas. Pakawanandak ko, Ma. Anak, di mon panunutan dagijay. Tinapatag itakat nakaamiris kan. Nakaturpos kan. Ita, agtrabaho kan. Basta tikin daw ko, anak ko. Paganad ka iti yadayom ka na kami iti amam. Mama. Si kakaradkad apalubusan ka. Pangaasim, ta si kakaradkad ka kumamot lang agsubli. Iti din nami ni Papam. Papaayak dito'y Taiwan, manipod iti damo nga imayak dito'y, nga aging gaita, kat iti matlaang pabrika ang nagpaayan ti amak, manang Emmy. Tinulungan nak ti gayam ni Papa ang makastrek dito'y. Kat gapot ang napintas ti record ti amak, nalakalaang ang nakastrekak. Manipod imayak dito'y, adamot ten sumagmamano adaras ang nakaawidak. Kadagito'y laeng asa anak ang nakaawid, gapo iti pandemya. Simaya at meten ti kasasaad ni Papa, banag apakaragsakak unay. Kat da kami ka ni Margie, napagsaritaan mi meten ti panagsimpami, nulakit di ta sumaya aten ti panawan. Makunak anagasa taklat ta, manang. Ta itilaksid ti panaglablabas ko idi, adtuyak latta ang maparparaburan iti bendisyon, manipod iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak, manang. To'y pagayam mo, Oliver. Pagayam nga Oliver, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Husto ka, talaga apakaadawan iti adal ti pakasaritaam.
Anya pa iti makunak pagayam ko. Kat nakalanad mo't aminan iti surat mo, dagiti rumbeng nga ibinglay mo kadagiti dumdumngeg. Kang runaan na, sikan amis mo tinagkuna, nga uray pa'y kasano ti kinamanaglablabas ti tao, no dumteng ti kanito ti pan nakaamiris, makaamiris latta. Kat no saan amapunas ti pamati kan panagtalek na iti namarswa, maparaburan latta kan mabendisyonan iti agnanayon. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad iti nagan Arita, manipod iti Rehiyon Cordillera. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man iti nagan Arita, taga Cordillera ko namlatan. Manipod na amuak dayto YouTube channel yo, kanayunan apadaanak dagiti drama nga iyap upload yo. Sigod nga minan akadenggak daytoy a drama. No idi may patpatangatang pay dayto iti radyo, kat sa anak anaikan iti kirad nga agsurat, jak itan palabsan ti gundaway manang, iso anag-email akmatan. Nalabit nga ado ti mangkundenar kanyak, iti mga ganda nga isalaysay ko. Nga mamati ak nga adalatamot dagiti makaawat kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi saanen anasaya at ti estado mi nga agasawa. Lata no sa dino tinaggapuam, Chofilo. Mabalin ka dirita. Di ka mangrugi manan. Kaya't kung tagina na. Kastalatan a kanayon, aggapo ka iti ayan dagiti kakabagyam. Agpasugsug ka kadakwada sa kanto agawid ditoy. Sa anak ang naggapo itayan dagiti kakabagyak akas iti kunam. Nag-overtime akiti trabaho ka. Ulbod. No di ka mamati, saan laan? Ngam kasi tinakunakon. Kaya't kung tagina na. Isa pang naasim ko mata sumardeng ka na sumanao. Di nakpagsardengan tapod no amin nga ibagbagak. Dukas ta nga ron. Nasaysaya at narumuwarak langan. Ha? Sa dino ti papanam? Makamo ditan. Basta ti kayat ko at maadaywan ka. Tamarang-rengak itingiwat mo asumanao. Makauma ka. Yaman nga binan ayat tinagapaan yung agasawa. Diyak mo't inapatatang, sinitar ko laang tanarabyan manan ang nagawid. Sigurado ang naggapumanan iti ayan dagiti sugsug a kakabagyan na. Sigurado anapan manan nagpasugsug ka dagiti awanan utek a kakabagyan na. Rita, anak, amangan no nagbindot ka man. Sa anak ang nagbidot tatang, sigurado ak iti imbagak. Kasjay mo ta talaga ni Chofi Lokat. Palibhasa ngamin, mamas boy day di lalaki. Makapabwisit. Lay, pagkuna amamas boy di asawam. Talagamot ngamin tatang. Sigo dun amamas boy ni Chofilo. Saan ang makatakder iti bukod na asaka? Anayon ang nakadependar iti inana, nga uray itang adan bukod na pamilya. Anak ta, Alangan mo't nga urayon na ka. Naturugan ah.
Apay ay atunggal ada sa ludsudok kang kano kasta sumangpetak ket kanayon abaribar ti panang sungsungbat mo kanya. Kasano? Kundi biro ka iti anak ta, kat nagladaw ka mo ta sumangsangpet. Rita, naladawa kasi mangpet gapot ada ring Pasko at trabaho ko medyo opisina. Di ko na mamati ak. Ha, di nak maalilaw, Chofilo. Apay akanayon lata nakasta ka, Rita. Day talata nagat-atap tar aramidam. Sa anak nga agatap no awan ti pagbasara. Alaman, anya ti pagbasaram. Apay adi mo patsin nga dain ring Pasko at trabaho. Saan ta ka din nga aglinno ko pa, Chofilo? Uray anya ti bagbagam. Amok anaggapu ka manan iti ayan dagiti kakabagyam. Saan ko naklangarudan? Oh, makitam? Bugkawan nak pa yan? Gaputa makauma ka na di kasta nga aramid mo. Tunggal maladaw ka agawid, kastalata na kanayon ti bagbagam, makauman. No makaumaak, ad-addapay ang makauma ka. Buisit ka, lalaki. Talagang awanan tinamna mga kinawatan tapay, Rita. Iso kasayaatan nagsinatan. Ha? Kanayon latan nga agat atap kay tangin. Isong agsina talangan. Katun ah! Day talagayam. Di ko na matayat mo sinaanak. Saan? Ad-adala pinanatnekam ang nagpasugsug ka kadagiti kakabagyam asaan ang mangayat kanya. Di wala na ornosan ti amin, anak ko. Di kailan nakapagsaritan itinasayaan. Baybayan nyo, tatang. Tiyan mo na siguro akot jak kabailan ti makisinakan kwa na. Rita, Jak lagbabawi ang nakisinakan kwa na, tatang. Kabailak abyagan ti anak mi nga uray awan ni Chofelo iti den nami. Iso abaybayan nyo man day dya lalaki. Masurunak kan kwa na. ay, jak amo anak ko. Agmamangan no agbabawi kanto iti kastoy napasama. Saan, tatang? Anya kumaga pong agbabawi aknay. No nagpasugsog ni Chofelo kadagiti kakabagyan na, ison ti makaammo. Ket di anatang sitak manang Emmy. Jak ugali ti mangay ay iti bagik, nukas jay nga dasaan anasaya at amapasamak. Sigo den asa andak akayat dagiti kapamilya ni Chofilo nga asawak. Ket addapay dagiti nakadanon kanyak adamag, asugsugsugan da ni Chofilo amang isina kanyak. Dayta ti makagapo no apay ang nagbalinak nga insecure. Kanayon nga ipapan ko ang naggapo ni Chofilo iti ayan dagiti kakabagyan na tunggal kasjay amaladaw nga agawid. Kat iti panangkarit kanyak ni Chofilo iti sina, nakisina akmet adagos ken kuana. Mami, apa saan nga gawawit ni Daddy? Ha? Nabayagan na sana nagawawit dito ni Daddy. Sa dinom tayan na. Sigurado nga da iti ayan dagiti sugsug a kapamilyana. Mabalin ka di anak. Saan mo man nadamdamagan no sa dino ti ayan ni Dadim? Agsakit laang tinakam ni Mami. Ha? Amo mga min anak, adda dagiti banag adi mo pay maawatan taubing kapay. Apay ngamin, Mami? Ilawlawag kuntukan ka intunan anayon ti tawan mo anak ko. Ngamno ita, jak pay mailawlawag ken ka.
Naamuam ka din ti damag, Rita. Anya adamag, tatang. Nag-abroad mo't gaya man ni Chofilo nga asawa. Anya? Day tatagpay so anak ko. Nagrana kami iti kumparik akaaruba na Chofilo. Iso, tinakaibaga kanya ka nag-abroadan ti asawa. Awanan ti bibiyang ko kankwana, tatang. Iso nga awan mo't bibiyang ko nga uray no nagabroden. Tilaan kanya ka anak ko. Apa di man la nagpakadakan ka, kan iti anak yaw. Nasayaat mo't kasaan ang nagpakada, tatang. Tano inaramid na dayta, ang mga no pinagsasawaklaan. Anya? Dayta tiagpaiso, tatang. Iso ang nasayaat mo't kasaan ang nagpakada. Ta sigurado ang nakangag kumalaang kanyak dayjay alalaki. Saan mo ta nakaregister iti cellphone ko dahito nga umawawag? Apay akas to eh. Manmanulaang mo ti numero ng agparparang. Song batak latan. Hello? Siyak na ito, Rita. Ni Chofilo. Ha? Uy! Si bibiyag ka pa'y matlagayam? Kunakman lano na ungkel kan? Anya ti kasta pa nagsasaom, Rita. Di ka katagyaman tayo mawagak. Naa, anya kumaga pong agyaman ngay. Hoy, ang mga nun nalipata mon asikatin ang karit kanyak itisina. Iso nga awan lat pagbabawyaan niya. Mabalin ka di. Saan tapay lang aga pa? Apay nga ngay mawag ka. Kailiw ko ta anak ta. Mabalin ka di ang makasarita. Jakla ko maipakasarita kan kakat. Ngam gaputa ka na yun nga agdamag. Sige, umanugo ta kakasaritam. Ngam balagan ka. Di nakpadaksan iti anak ta. Tagdadata mo't asikati nagbasol no apay anagsina ta. Jaklaim pagarup ang nagrigat gayam ti single parent, tatang. Marik namutlaya ti rigat anak ko. Kunakman no kabailam. Kabailak ididamo, tatang. Ngambayat abo may bayag. Mariknak matan ti rigat. Kahit, anya nga rod itati planaw, Rita. Jak nga rod mo, tatang. Di mo tadakan ka ti kontak number ni Chofilo nga asawa. Uwan, ngam apay ka di, tatang. Apay no kontakam. Agkin daw ka iti tulong para iti anak yaw. Ha? Kasta laang ang daramidam, Rita. Iti kasta, saan ka amarigata na mangisakat iti para kada kayaw iti anak mo. Ididamo,
Talaga nga awan panggap ko amang kontak ka ni Chofilo manang Emmy. Ngam idi agangay, nang runa idi marigata na kon, pinagpampanunutak ti imbaga ni tatang. Akon takak ni Chofilo, tagkidawak iti tulong para iti panagadal ti anak mi. Isu na laeng tanukas ta aganda kon ti mangkontak ken kuana. Kasla masair ti pride ko, ket kumaro ti gurak ken kuana. Naitantantan nga rod ti panangkontak ko kumaken kuana, ket inananusak nga insay sayang kat ti para iti anak ko. Ngem dimteng ti panawan at talaga adjakon kabailan pay. Kinasaritak man nga ruden ni tatang ko. Nabayagan nga ibagbagak ken karita. Kung takam ta asawam katagkid daw ka iti tulong tapno maisakad mo ti panagadal ti anak yaw. Kasanumat ngamin tatang, kasla kayarigan na atinilmon kon ti pride ko no aramidek ti kasta. Apay nga minapagturayom da ita pride mo nga eh. Ti masakbayan ti anak mo ti panunutam. Tatang, Sikan amis mo ti makarik na itirikan. No ibaybayag mo pa'y laang ti mangkontak iti asawam at adamot nga rod amarigatan ka. Kayat mo nga rod ti kasta. Kin nito nakatirigat idinto ta adamot iti abroad ti asawam. Imposible asa na tumulong da ijay nang runa no may papanan ka ni Junjun nga anak yaw. Uli tag anak kaw. Tilmonum da ita pride mau kat kontakam ni Chofilaw tagpatulong ka para iti anak yaw. saan aga po ta kinontak ka? Pagarupo mo nga agpakumbabaaken ka. Kinontak ka para iti anak ta. Apay di anak ta. Anya tinapasamak ka ni Junjun. Ibagam kanya, Krita. Di kagdanag, awan ti dakas na napasamak kan kuana. Nasaya at ti kasasaad na. Ay, kunak-lakit din anya tinapasamak. Anya nga ruti ko nang naiyawag mo, maipapankan ko na. Marigatanak amang isakad iti panagadal ti anak ta. Rita. Tulungan na kamang paadal kan kuana. Total, si kamot ti amana. Daita ka diti makagapo no apay ang kinontak na. Nalawag ba't tinangag mo saan ka di? Tulungan nak amang paadal iti anak ta. Awan di parikot. Kas iti na ko namon. Siyak ti ama ni Junjun. Kabailak na ipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ta. Ngem, iti may sa kondisyon. Ha? Anya dahi ta kondisyon? Sige, ibagam. Anya, kas dati kondisyon ni Chofilaw? Wan tatang, kaya't nga alaan iti abroad ti anak mi. Ay, Iso kanon ti makamo iti panagadal ti anak mi. Basta itulok ko nga alaanan iti abroad ni Junjun. kahit anya nga iti imbagam kan ko na. Anya kumapay ngay. Jack imanugot tatang. Rita, anak. Jack lakit di kayat amaya dayo kanyak ti anak ko. Jack kayat ama isina kanyak ni Junjun. Damagak man kan ka, Rita. Kabailam ka de, asuportaran ti panagadal ni Junjaun. E dinto ta itang elementarya pa ilaan kat marigrigatan kan. Anya harod ti rumbang aramidak tatang.
Alangan mo't nga itulok ko ti kayat ni Chofilo. Awan mo tinakas na kahit. Ni Chofilo ti ama ni Junjun. Katawan dakas na no alaan na ti anak na ijay abroad. Naimbagmat, tasinong batam ti awag ko. Kunak no i-cancel mo manan. Kasano adyak i-cancel dagiti mo no nga awag mo. Katay tamad lang mga apakanyak aramidam na umawag ka. Diyak manam mo, nanya launay di basol ko adyak may karkaro kan karita. Nagpudot ti daram kanyak. Mabalin ka di? Saan apara ka data ti rumbo nga pagsaritaan ta? Anya nga ron. Ti maipapan ka ni Junjun nga anak ta. Nang runa ti panagadal na. Rita, Talaga amarigata na kamang paadal iti anak ta. Amumot nga awan tinatalgad at trabaho. no may papaniti na itabanag, imbagak matan. Kabalak ang pagadalan ni Junjun aging gay ti kolehiyo. Urean niya pa yung kurso ta alaan na, siyak ti makaamo. Basta alaan dito ni Junjun, ta dito yung agadal. Chofilo, Dito lang ti kondisyon ko. Siyak ti makaamoy ti amin. Siyak ti paadal iti anak ta. Basta umanugot ka nga alaan dito ni Junjun. Oh, anyat makunam, Rita. sige. Umanugot akon iti kondisyon mo. Basta tinapatag kat ti masakbayan ni Junjun nga anak ta. Iti masakbayan ti anak ko manang Emmy, imanugutak nga rod iti kondisyon ti amana. Inasikasok ti amin a dokumento, tapno maala ni Chofilo ti anak mi, iti pagilyan nga ayan na. Ididamo, makasarsaritak paymat ni Junjun nga anak ko. Ngem idi bumay bayagan, jakmeten ida makontak. Banag ang nagsakitan unay tinakam ko. Pitula titawan ni Junjun idi manang Emmy. Kat ita, agtawanan itinasurok abainte ti anak ko. Kat jakmeten nakitkita, wano nakasarsarita na kuma. Jakon amuno anya ti inararamid ni Chofilo, taapay adinak man lamalagipmet ti anak ko. Daytoy ti pagsaksakitan tinakam ko. Ngam aging ga ita, sa anak lata mapukpukawan itinamnama. Itultuloy ko nga ikarkararag itinamarswa, adumteng ti gondaway, amakitak matlaeng ti anak ko, tatalaga akailiw ko unayan. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Rita. Pagayam arita, agyamanak iti panagsurat mo dito'y programa tayo. Kasakitan siguron para iti maysa nga ina, ti maisina iti impat patagna nga anak. Nakunam iti damo apasat ti surat mo, nga adda dagiti manggurakan ka, kat addamot siguro dagiti makaawat kan ka. Iti biyang ko, saan kamot akagura? No diket addapan ni dirpuken ka, no apay akasta tinagbanagam. Sa bagay, aminado kamot anatangsit ka. Kat panagkunak, dayta ti kang runaan a makagapo, no apay anagbalin anakiro ti panagbiag mo, anang itunda iti panagsinayo iti anak mo.
Nupay kasta, ipanamnamak ken kapagayam ko. Karamanak amang ikararag. Asapay lakuma, taagkita kayong matlaeng nga agina. Kat maurnos matlaeng ti amin, iti nagbaetan nyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad iti nagan asin, nga iti agdama, kat adda iti Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan asin. Ubingak paylaeng, pag-aayat kon adengdeng ganda ito'y adrama. No sa anak amariro, tawan 2015, idi saanen amang nga ganda ito'y adrama iti radyo. Kat may saak kadagiti naladingitan. Taga Kagayanak manang, ngam iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. May kaduan da ito'y apagilyan anapanak. Ididamo kat ijay Singapore. Nasapa ak anak asawa manang, taagtawan nakla idi iti 18. Nasingpet nila kay ko kung kuna ti kaaduan, ngam saan da nga ammo ti pudno aburik na. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nabartok ka manan. Sigurado ang naggapu ka pa iti sugalan. Anyat bibiyang mo yan. Anay ko, Freddy. Di mo mas masantitakyan ko. Anay ko. Tsak magustuhan di kinalain mo nga agsitar tap na mom. Isong ay kan kay di pag na... Ma'am! Anay ko. Apay nagkabil ka manan ay Nagnakom ka. Danga. Bangaan si Freddy. Gusto ko man. Tsak kaya ti mabibiyangan. Amom day ta. Iswasi ka, babae. Ano madam ti amin nagaraw mo. Na di mo kaya't akabil-kabilan ka. Nawatam! Day, apay alimbitum day tapingping mo anak ka. Tatang. Ay, siguraw, kimaro man ang tikinadulog di asawa man niya. Tatang. Anya na pa nakailawlawan mo anak ka. Nagsapa ka lang arudin anak ki asawa, nakapili ka pa imut iti bating ornaw. Pasensya kayong tatang. Impagarup ko ngamin idino tinasapa apan nakiasawa ti solusyon. Tapno makaaon nakiti kinarigat. Ngam saan mo't gayam. Talaga abidot day ta anak ka. Awan niya nga ita. Malaksid asadot lang arudin di asawam. Manginawm kan manugal pa'y. Agkabil pa'y. Ay na, ipungsay kong salangan di. Nagrigat lakit din ayat ti kastaw. Tatang, ulitak tagki daw iti pamakawan. Ngam pangaasiyo, tasaan kayo nga agar-aramid iti maikaniwas. Ay, makapasarum lang amin daramid di asawam anak ka. Kunamlan asino akasimpetan iti imatang ti sabala tao. Ngam ti saan nga amo dagiti makaam-am mo ken kuana. Ada maagayang pangabil na. Saan nabali, tatang? Barang naagbaliw tumatlaang ni Freddy. Nga ta, anak ka. Sapay la kumaa, tatang. Tano saan nga agbaliw apulos? Awan lat amukon.
mo, arak Shane. Sa dino ti papanam? Anyat bibiyang mo aya. Ano ka doon, damdamagam? Ikanak iti kwarta. Anya, apay nga asyak ti pagdawatam iti kwarta. Kahit sino kumangit iti pagdawatak, si kamat nagtrabaho, dang na. Ikanakon, sakway masurunak kat manyapay taramidag kan ka, Shane. Dinak malasan iti papanak, buisit ka babae. Mangtid ka na, tapno makapanakon. Sana kastang agmut-mut talang kakit diditan. Darasam! Panagkunak kat talaga saanan nga agbaliw ni Freddy, tatang. Talaga nga awan ti panggap na amang pasaya at iti pamilyami. Ay, Agasan nyo, duwan ti anak mi, ngam isulat ta nga iso ti aramid na. Agsugal ken aginom. Day talaangan ti pagtaytayo kan ti biyag na. dakayaw ka dagiti anak mo ti kakaasay, anak ko. Isumat ti kunak, tatang. Isa masapol nga agtignayakon. Anyat kayat mo asawan, Shane. Aga brodak, tatang. Ha? Siyak ti manggad, tawan tinamnamaan mi ka ni Freddy. Amangan numatay kami itibisin nga agiina, no jak pa'y lagtignay. Ay, Shane, anak ko. Sana bali, tadisidido dagiti kakabagyan ni nanang amang tulong kanyak. Isong aga brodak laangan, tatang. Agtawanak iti 23, November 29, 2011, idinagabrodak iti Singapore manang Emmy. Naturedak ang nag-apply ijay, tadwa nga ikit ko akakabsat ti inak ti adda ijay. Tinulungan nak ti ipag ko, maipapan iti kwarta nga inaramat ko ang nag-apply. Iso ang nakagtengak iti nasao apagilyan. Ngem anyan manang, tanapalalo ti rigat ko iti natumpungak nga employer. Pinaritandak nga agaramat iti cellphone, ken awan pay day off ko. Paritandak pay arumwar, iso akas la mabagtitak, tadyak makontak dagiti anak ko. Namidwa nga imakarak iti amo manang, kat iti ayan ti may katlo nga amok, nabang aranak, tamakatawag akon di tapagilyan, ken saandak aparitan arumwar, no awan ti trabahok. Iso ang masarungkarak idin dagiti ikit ko, kastamoten dagiti kakasinsin ko. Kaanakan, daytoy kat malakad laeng Masapul nga agurnong kamot. Saan arumbang nga ipatulod mo amin iji Pilipinas ti sweldom? Auntie, Panunutom asikat ti agrigrigat nga agtrab-trabaho ditoy kaanakan. Iso arumbang laeng apagnumarammet ti sweldom. di ka agdanag, auntie. Tamamati ak asaan ang masayang ti ipatpatulod ko asweldok iji Pilipinas. Kaanakan. Kun may sa, amo ni Freddy apanggap ko apa ekstensyonan ti balay mi. Iso ang mamati ak asalimot-mutan na ti sweldok nga ipatpatulod ko kadakwada. Ti kanya kat balakad laeng. Adalatakan ka ti desisyon. Agyaman nak, auntie. Saan ka ba't siguro na maikawa unay itay ti kaadam dito'y Singapore?
Tasaan ba't nga istrikto unay ti amom? Wan, auntie. Talaga na bang aran akon? Saan akas iti dua nga imuna ang nagbalin nga amok? Napalalo tinapasarak kadakwada. Freddy, anya nga naparugyam ka din ti extension ti balay ta? Umdas mat siguro ti impatulod ko kan kaakwarta. Inururnong ko dayjay. Talaga na iranta para iti extension ti balay ta dayjay. Un ka di, awan di pagdanagam, Shane. Di mo pang panunutan day tatasya kung di makamaw. Nasayaat nga rod. Kat dagiti anak ta kumusta da? Nasayaat da, awan parikot ka dakwada. Mayat nga rod no kasta. Ayan da nga kasaritak mammat ida. Naimbagla ang mga upmat iti iliw ko kadakwada. Ay na, makiayayam da kadagiti karuba nga upeng. Ay, kasta Wain, iso pasensya ka, di mo ita makasarita ita. Inton maminsan langan nga umawag ka. Isunton ti panlakisaom ka dakwada. Sige nga Rod. Basta ganad kayo kanayon ha. Makaamukan iti panakaaramid ti extension ti balay ta. Kastamot ten kadagiti anak ta. Ayat aramidam Friday. Si kamat tan amis mo timang padpadakas kan ni Shane dito lugar tayo. Ha? Adaya pa manak-nak mo kadag iti ibagbagam nga adda lalaki ti asawam iti abraw. Mabaling ka di? Di yung man sakit ni Shane? Iso naturod nga garamid iti kalukwan ta anak yo, ta isakit yung amin. Talaga nga isakit ko kasabali mo tantiin ka ipadpadamag kadag iti kakalugaran tayo. Kas iti nakunakaw. Adaya pa manak-nak mo nga da kalukwan nga aramidan ni Shane, apay. Mapaniknikan nyo mo't nga rod apasig anasayat aramidan ni Shane iti abroad. Iso di kay man kundi sitar kanyak. Awan ti karbangan nyo. Kaya't mo asawon anak ko. Nang ipatulod ka iti pagpaaramid iti extension ti balayaw. Wan tatang, 120,000 tim patulod ko ka ni Freddy. Purnong ko dayjay manipod imayak ditoy. Amoyo mo't asa anak ang makaruar idadaak kadagiti mo na adwa nga amok. Iso nga inururnong ko ti sweldo kadakwada. Anak ko. Nagrigat ti kasasaad ko idi tatang. Ngam ti pagsayaatan na. Nakaurno nga kitim patulod ko apag pa-extension mi iti balay mi. Apag iso iti umadanin apa nagbakasyon ko. Magkasta ka de, Shane. Wan tatang. Apay aya tatang? Ada ka di parikot? Kwa, anak ko. Basta aganad ka ditawan. Si uuray kami iti umadanin apa nagbakasyon mo ako na. Apulos ti dinakdakamat ti ama, tunggal agsarita kami iti cellphone idi manang. Nang runa ti panang padpadakas kanyak ni Freddy iti lugar mi. Inaramid na ti kasjay, gaputa amin gayam dagiti kwarta nga impat patulod ko.
Apakairamanan ti pagpa-extension ko iti balay mi, kat imbarbartek ken insugsugal na. Napalalo ti panagladingit ken pannakaupay ko idi nagbakasyonak. Gapo taawan met tininamnamak asang petak iti balay mi. Saket inaldaw nakpay nga apaan ni Freddy. Kabilan nakpay. Ingkarik nga rod iti bagit nga iti panagsublik iti abroad. Saan ton apulos a makaigem iti kwarta ti asawak. Tinasakit pay manang, may nga aldaw sakbay ti panagsublik iti Singapore, inapanak kat binugbog nakpay. Iso nga addapay kamuol ko asimmangpet iti ayan dagiti amok. Manipod nga rod idin, dagiti dadakkel ko tinangipat patuludak iti para allowance dagiti anak ko. Husto ti araramidem kaanakan. Saan mo nga ipatulod iti asawam ti sweldom? Wan, auntie. Kinapudno na. Nakameno sakpay nga rod itan. Saan la aday ta? Ada pa yan dagiti sinaldaak atalon iji lugar mi. Oh, di kad nasaya at naita kaanakan. Iso na laang tain talakmat laang datatang kananang kan ni Freddy. Ti panangimanihar ka dagiti sinaldaak adaga. Oh, kasta ka di. Kat, kumustamat ngay? Day tangarod ti pampanunutak, auntie. Ginastusak dagiti adaga. Pati dagiti na imula ijay. Ngam numadanon ti panagaapit. Awan man la ti uray piso kumamot ama pagnumarak. Anya? Day tati agpaiso, auntie. Iso nga awan lat tati nasaya at nga aramid ti asawak. Pasiglat ta asakit ti ulo ti ipapain na kanyak. Dinak man kumkumpruntara na kasta, Shane. Takinapod na. Talaga asika tinaalas ti aramid na. Takasano kumaanak ba rin anaalas ti aramid ko man? Aghasem, tadagiti mo ten dadakkel mo ti pangipatpatulodam iti allowance mi kadagiti anak mo. Anya ko ma, nasaysaya at pay tamasigurado kapag numaran dagiti anak ko ti patpatulod ko. Saan ama isugsugal kan maibarbartag laeng. Akas iti aramidem iti birok ko madagiti sinaldaak at talon di talugar tayo. Ah, kasta. Talaga tangsit ka. Pampaniknikam lang agpaiso ti atap kong aglalaki ka dita. Anya, bastos ka talaga, Freddy. Nalablabit ka pa yung babae. Shane, Napalalo ti babawi ka na kiasawakan ka. Ngamin, awan mo ti serpim alalaki. kasta gayam ha. Sige, ibagam amin na nakayat mo nga ibaga. Ngam daytoy ti tandaanam. Pagbabawyam ti kastoy nga aramidam. Pagbabawyam. Talagang awan manaknakam ni Freddy. Iso lang nga rodon tinaalas ti aramid na. Iso pa'y dadaganas na nga agipang ta. Talagang awanan tinamnama nga agbaliw pa ni Freddy. Namin anon nga impayak iti gundaway. Ngam kaskas di mo't lata ti aramid na. Isulat ta nga iso. Mamartek kan manugal. Amin amat nga dan dagiti nasaldak adaga iti lugar mi. Isugal kan ibartek na. No saan aka dagiti dadakkel ko? Amang ano nabaybayan pa yun dagiti anak ko. Kanya lakit din na panakailawlawan ko anak yasawa kan kwa na. Unay lakit di mo't kan aya. Unay yan.
Itaman pa'y asaan asumbatan adagos ni tatang ti awag ko. Apay nga tan. Anya nga tan ti. Hello, Shane. Anak. Tatang, apay ang nagbayag asinong bata nyo ti awag ko ngay. Pasensya ka na, anak ko. Medyo madandanagan kami nga minkan ni Nanang Mao. Ha? Apay tatang, ada ka didakas na pasamak dita? Kuha nga min, anak ko. Ay, Anya tatang, ibagayo kanyak no anya ti mapaspasamak dita. Pangaasiyo kuma. hindi pwede nga min, anak ko. Ha? Apay tatang, anya man ang tinaramid na diyang awanan bain a lalaki. Shane, anak. Ibagayo kanyak tatang, anya tinaramid ni Freddy. Kuha nga min, anak ko. Impanaw nandito yung lugar tayo dagiti anak yaw. Anya? Pinutod ti asawak ti komunikasyon mi kadagiti anak ko. Babaan iti panangyadayo na kadakwada manang Emmy. Danda ni makatawan akaslaak mabagtit, gapu iti kasjay apasamak. Naimbaglaangan ta dadagiti ikit kan kakasinsin ko anangan andi ngay kanyak. Ingkuy-kuyog dak anapan nakimismisa. Kat sadyay, ingkararag ko kan intalag ko ti amin anapait apadas kan pakaibabainak nga inararamid ti asawak iti namarswa. Agingga anaurnos metlaang ti komunikasyon ko kadagiti anak ko. Ni Freddy met, talaga nga awan nagbaliwan na. Ngam awanan ti bibiyang ko kankwana. Katinapatag kanyak kat dagiti anak ko. Dagiti dadakkel ko. Ken dagiti kakabsat ko. Agtultuloy latta ti pakaibabainan nga ipapaay kanyak ni Freddy. Ngam awanan anyaman na kanyak. Ta iti laksid ti asino man, siyak a mismo ken dagiti mangipatpatag kanyak ti makaammo iti pudno a kinataok. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat agyaman ak unay iti panangiyornosyo. To'y pagayam mo, Shane. Pagayam a Shane, agyaman kami mat iti panangitalak mo kada kami iti padas mo. Anya lakit din nga agpayso, tatipay tao aninamnamam, ama katakunay mo iti tungpal biyag, ti makagapo, no apay anakapasar ka iti saam, ken pakaibabainan. Ngam amom pagayam ko, bilipak ken ka. Ta itilaksid dagiti napasaram. Saan ka asim mo ko? No dikat intalag mo ti amin iti namarswa. Takas tay kunada nga ruden, Diyos ti manaraken, kadagiti mairuruman. Iso amamati ak pagayam ko. Babaan iti agtultuloy a panamati ken panagtalek mo iti Diyos. Ininot matlaeng a maurnos ti amin a mapaspasaram a parikot. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti ingka panangibinglay iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaba